The trilithon of Baalbek is well known. It is a huge stone called the Stone of the Pregnant Woman. However, in 2014, a larger stone was found nearby. It weighs more than 400 tons than the Stone of the Pregnant Woman. It is said to be more than 2,000 years old, around 27 BC. However, a huge group of much more huge stones was also found. It is a group of huge stones of the Shorya ruins in Russia. However, when I was investigating the huge stones, I found this picture. On the hill is a clearly shaped rectangular megalith. I was strongly attracted to this stone. Then I know a similar stone was painted by a USA painter, Thomas Cole, about 200 years ago in his masterpiece, The Arcadian, or the Utopia of Arcadia. Is it just a coincidence? In this video, I would like to enjoy the wonders of the world with you, without being too much particular or serious about solving the mystery.現在のレバノンのバールベックの巨石についてはよく知られています。妊娠した女性の石と呼ばれている巨石ですが、2014年にさらに巨大な石がその近くで見つかっています。重さは妊娠した女性の石の1240トンよりさらに400トンも重い石です。2000年以上も前、紀元前27年頃のものと言われていますが、それで驚いてはいけません。さらに巨大な遺跡群も見つかっています。ロシアのシュリア遺跡の巨石群ですが、その巨石群を調べているとき、私はこんな写真を見つけました。丘の上に明らかに成形された石があります。私はこの石に大変強く引きつけられました。というのも、同じような石をアメリカの画家のトーマス・コールが200年ほど前に彼の代表作であるアルカディアン、つまりアルカディア理想郷の絵の中に描いていたからです。これは偶然の一致なのでしょうか。この動画ではあまり謎解きにこだわらないで、世界の不思議について、それを皆さんと一緒に楽しんでみたいと思います。広瀬林、浜松シティ、ジャパン。この丘の上の巨石についての出どころといいますか、情報の出どころはこのブロックということになりますが、今一つ信憑性に欠けるというところがあります。ともかくもそのブログをそのまま紹介させていただきますが、こうした巨石がですね、シュリア巨石群の近くで見つかったというわけです。で、シュリア巨石についてはですね、何度も検証していますので、皆さん自身の目でもう一度お読みいただければ嬉しいです。
その処理や巨石群にはエイリアンが絡んでいました。その証拠の一つがナスカ高原にありました。林浩司のナスカ理論によってそれを証明します。The Golnaya Sholia Megaliths or Mount Sholia Megaliths are rock formations that are part of Golnaya Sholia in southern Siberia, Russia, lying to the east of the Altai Mountains. Popular, often fringe, articles have claimed thatThese rock formations to be gigantic prehistoric man-made blocks or megaliths. It is reported that the largest pieces or blocks of some stones have estimated weights between 3 and 4,000 tons, which would make them larger than the megaliths at Baalbek in Lebanon.世界最大の巨石遺跡ではないかと言われているのがロシアのゴルナヤ・ショリア巨石群です。大きいのになりますと3000から4000トンの大きさの石だそうです。バールベックのあの巨石が1000トンですから、その3倍から4倍もあると言われています。果たしてこれは自然の産物なのか、それとも古代の巨石遺跡なのか。広志林、浜松セティ、ジャパン。それでは皆さんをもう一度ゴルナヤ・ショリア巨石群のある場所へ案内します。この中心点のところにそのゴルナヤ・ショリア巨石群がありますが、幅がですね、上下約880メートルあります。ですから、どこに点を取るかによって多少のズレが生じてくるということになりますが、この中心部と最も巨石が集まっている部分の2箇所からナスカに向かってラインを引いています。するとナスカにはその方向を示す滑走路があります。中央下へ引いたのがゴルネア・ショリア巨石群から引いてきたラインです。で、この部分にですね、4本のラインがあります。で、この四角形といいますか、形に注意していただきたいと思います。先ほども言いましたように、ゴルナヤ・ショリア巨石群は880メートルの幅がありますから、どこに点を取るかによって多少のズレが生じてきます。
そのことをどうかご留意ください。ともかくも今上から引いてきた黄色いラインはゴルナヤシュリアから引いてきたラインです。そしてその形に注意していただきたいと思います。形です。長方形が2つ重なったような形になっています。でこの形がですね、つまりゴルナヤシュリア巨石群の形と似ているのではないか、つまり林博氏の、ランドマーク説によればですね、これはゴルナヤシュリア巨石群を表した、巨石群を表したランドマークではないかとも考えられます。偶然の一致とお考えになる前にどうか次の動画をご覧になってください。少し回り道をします。Scientists claim that a remarkable 7,000-year-old megalithic site has been discovered in Muduma village in Telangana, India. It is said by Indian archaeologists that the discovery has been hailed as one of the most significant archaeological findings in India over the last few decades. Some scientists also claim thatThe megalithic site is the oldest ancient observatory in South Asia. Is this true? I, Hiroshi Hayashi, just wonder. What is the Muduma megalithic site in India for human beings? Here is my answer. 7000年前の巨石遺跡がインドで見つかりました。過去数十年においてもインドでは最大級の発見と言われています。ムドゥマ遺跡です。ある学者の説によれば天文観測所ということになっていますが、本当にそうでしょうか。今日はそのムドゥマ遺跡について考えてみます。ムドゥマ遺跡とは何か、人間にとってムドゥマ遺跡とは何か。広志林Hamamatsu City, Japan. To prove with Hiroshi Hayashi's Nazca theory, Muduma megalithic site in India. Hayashi Hiroshi の Nazca 理論で証明するインド、Muduma 巨石遺跡。Scientists discover that megalithic site in India is oldest ancient observatory in South Asia. A remarkable 7,000-year-old megalithic site that served as an astronomical observatory has been found in Muduma village in Telangana, India.The discovery has been hailed as one of the most significant archaeological findings in India over the last few decades. According to Times of India, the team of archaeologists described it as the only megalithic site in India where a depiction of a star constellation has beenIdentified. The ancient observatory dates back to 5,000 years BC, and researchers believe that it is the earliest astronomical observatory discovered in India and perhaps even the whole of South Asia.The siteconsists of around 80 huge menhirs, standing stones, which are 3.5 to 4 meters tall. There are also about
2,000 alignment stones, which are 30 to 60 centimeters tall. According to experts, no other excavation site in India has so many menhirs concentrated in such a small area.The maximum concentration of menhirs is located in the central portion of the monument. Ancient Origins, October 27, 2016. インドのムドゥマというところで巨石遺跡が見つかりました。Ancient Origins がそれを報告しています。で、これがその報告書ということになります。2016年10月27日付になっています。皆さんをテランガナのその遺跡のあるあたりに案内します。場所の座標は表記されていませんでしたので、テランガナのこの村に点を取りました。これがムドゥマの遺跡ということになります。写真は今のところこの2枚しか公表されていません。で、林博士のナスカ理論によって、このムドゥマ・テランガナがロックカレンダーであったことを証明します。テランガナのムドゥマ村からですね、ナスカに線を引いてみます。中心がテランガナで特定できる場所です。ナスカにはこのような滑走路があります。右から引いてきたのがテランガナから引いてきた線です。注意深くご覧ください。この滑走路がテランガナの方向を示しています。もう一度やってみます。右から引いてきた線に注意してください。繰り返します。この滑走路ですね。なぜこの滑走路が重要かということになります。つまりこの滑走路は私のナスカ理論の正しさを証明するところとなりました。緯度経度はここに示しておきます。で、検証してみます。ナスカです。この黄色い線はインドネシアのポケケアから引いてきた線です。後でそのポケケア遺跡の説明をします。で、これがその黄色い線です。注意深くご覧ください。やはり巨石遺跡でよく知られている場所です。この線と正確に重なります。そして同じように、これはラオスのジャール平原から引いてきた線です。ポケケア遺跡とジャール遺跡は区別がつきません。同じ壺型のですね、遺跡が残っています。上がポケケア、右がジャールです。線が上の方で重なりましたね。で、この黄色い線のほか、この辺りにはいろいろなラインが重なっています。これがポケケアです。そしてエイブベリーラインもあります。エイブベリー UK です。そしてロシアのショリア遺跡から引いてきた線です。その線もこの滑走路と正確に重なります。皆さんもご自身で線を引いてみてください。そしてブルーのラインがペルーのモーレーから引いてきた線です。ロックカレンダーと私が証明した場所です。そしてこれらの線が重なります。もう一度やってみます。ポケケアです。ジャールです。赤い線がジャールです。そしてショリアです。
薄いブルーですね。それからエイブベリー、黄色いラインです。そしてモレーです。そして今回、もう一つラインが加わりました。右の白いラインに注意してください。ムドマラインです。先ほど、ムドマ A と印をつけたところがここです。この白いラインはですね、インドのムドマから引いてきた線ということになります。このように、巨石、遺跡からのラインは、このプラットフォーム周辺に集まります。これらの遺跡は、私、林博氏がロックカレンダーであると証明したものばかりです。ということは、左下のムドマ遺跡もロックカレンダーの可能性が極めて高いということになります。で、結論ということになります。つまり、ナスカのこのプラットフォームにはですね、世界の巨石遺跡からのラインが集まっているということになります。そして、ゴルナヤ・ショリア巨石群です。そのゴルナヤ・ショリア巨石群からナスカにラインを引いてみます。で、最初に申し上げましたように、このプラットフォームのすぐ近くにそのライン群が集まってきます。今上から引いてきたラインがゴルナヤ・ショリアから引いてきたラインです。その位置に赤い点をつけておきます。この赤い点に注意してください。後で重要な意味を持ちます。で、そのゴルナヤ・ショリアからのライン群はですね、今お見せしました世界の巨石遺跡からのラインが集まっているプラットフォームへとつながっています。赤い点に注意してください。つまり、ゴルナヤ・ショリア巨石群からのラインはですね、他の巨石遺跡群からのラインの集まるプラットフォームにつながっているということです。つまり、何らかの関係があるということになります。by 林博氏のナスカ理論による証拠と証明ということになります。そしてその形を横にするとですね、それはまさしくゴルナヤ・ショリア巨石群の形と一致します。つまり、この左のこの形はゴルナヤ・ショリア巨石群を表す形であり、同時にナスカにおいてはランドマークとなっている可能性があるということです。つまり、何らかの形でゴルナヤ・ショリア巨石群は空の神々、つまりエイリアンと関係があるということになります。結論ということになります。最初のアメリカの画家トーマス・コールの描いた The Arcadian に戻ります。これがその The Arcadian、アルカディアと題された絵画です。つまり死後の理想郷、あるいは現在の理想郷ということになりますけれども、その絵の一部にですね、このような山が描かれ、その山の上にはですね、このような岩が描かれています。この岩とですね、ずっと紹介してきましたショリアの、丘の上の岩と酷似しているのではないかと考えています。と言ってもですね、この写真の出所がですね、いまいち、その正確と言いますか、信憑性がありませんので、ひょっとしたら右の写真はですね、いたずら、ホークスの可能性もあります。それは横に置いておいて、今日はですね、皆さんと一緒にロマンを楽しみたいと思います。左はトーマス・コールの描いた絵画です。右はロシアのショリアにあると言われている巨石の一つです。大変よく似ているということですね。となりますと、トーマス・コールはですね、この岩をどこかで意識しながら、アメリカで、つまり、The Arcadian という絵を描いたということになるのかもしれません。謎が謎を呼ぶロマンあふれた楽しい謎ということになります。